Журнал «Ногдзау» ӕмӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты комитет расидтысты сӕрмагонд флешмоб «Дӕ кад мыггагмӕ у цӕринаг», зӕгъгӕ. Уый у Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 163 азы кады мадзӕлтты фӕлгӕты. Бацархайдтой дзы куыд скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, афтӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр. Флешмоб апарахат Цӕгат Ирыстонӕй Хуссар Ирыстонмӕ ӕдӕппӕтӕй 500 куыстӕй фылдӕр. Кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл. Архайджыты хсӕн ма суанг ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр уыд. Мадзалы сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад сфидар кӕнын. Флешмобӕн йӕ фыццаг хӕс уыд, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуыздӕр базонгой Хетӕгкаты Къостайы ӕмдзӕвгӕтимӕ, уарзой йӕ, кӕсой йӕ ӕмӕ сӕ адӕмы размӕ рахӕссой. Жюри редакцийӕн йӕхи нӕхӕдӕг редакцийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтам алы къордӕн дӕр уӕлахиздзаутӕ хорзӕхтӕ кӕнӕм дипломтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй чингуытӕ, Хетӕгкаты Къостайы чингуытӕ. Райсомы бон ӕрцӕудзӕн ӕмӕ нӕ фӕсивӕд, нӕ ног фӕлтӕр, ӕрмӕст фӕсивӕд, ног фӕлтӕр куы рбацӕуа 10-20 азы фӕстӕ, уӕд Ирыстоны уыдон цӕрдзысты ӕмӕ мах абон уыдонӕн ирон ӕвзаг куы нӕ бацамонӕм, ӕрмӕст дзурынмӕ нӕ, ирон ӕвзаг дзурынмӕ нӕу, ирон ӕвзаг у ирон лӕджы, ирон адӕймаджы зондахаст амонӕг ӕмӕ сӕ мах фӕлтӕр куы нӕ сахуыр кӕнӕм абон, уӕд райсом байрӕджы кӕндзысты. Уӕд Ирыстонӕн бӕллиццаг фидӕн нӕй ӕмӕ ацы конкурстӕ уый тыххӕй арӕзт сты.